¿Alguna vez has sentido que cargas con pensamientos o emociones que ni siquiera son tuyos? Como si algo invisible te limitara y no supieras cómo soltarlo? Hoy quiero mostrarte una de las herramientas más poderosas y poco comprendidas de Access Consciousness, el enunciado aclarador. Es como un atajo energético que disuelve bloqueos y programas inconscientes. No necesitas entenderlo racionalmente, porque trabaja más allá de la mente lógica. Suena extraño al principio, casi como un código, pero en realidad es una fórmula que limpia la energía estancada. Lo más sorprendente es que no necesitas entender cómo funciona, basta con usarlo. Porque la conciencia no se trata de lógica, sino de liberar espacio para que aparezca una nueva realidad. Así que la próxima vez que sientas un bloqueo, recuerda, hay un atajo energético para borrarlo. Solo escúchalo y duerme relajado. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá.
acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100,
cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá.
acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100,
cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá.
acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100,
cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá.
acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100,
cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, pod y poc, todas las 100, cortos, chicos, povats, bases, creaciones y más allá.